Tadyant n waruy, ttawin-tt-id Leqbayel ɣef waruy tedyant-agi. Nnan zik islem qeyyel, taɣ-id argaz am nekni. Armi d ass-n d lamana, yawi imceḍ i yiwen. Bab-is asmi d-isteqsa, yenna-as waruy d aciwen. Ur iyi-d-tefkiḍ ara akken rreɣ, a winnat tebbet iman-ik. Mačči d nekk la k-qqareɣ, xḍiɣ a mmi wayla-ik. Ad yenṭeq bab n yimceḍ, nni yin-as galli-yi. Sɛiɣ deg ufus-iw ma ur d-teṭṭifeḍ, ahat aya d afus-agi. Igalla-s waruy ihi, yin-as tiberra n wemɣuy. Dɣa inessex-it-id Rebbi, yerra-t-id akka d aruy. Ixellalen i yuker, deg yimceḍ ad d-ffɣen deg-s. Rebbi umcum-is yezmer, ulac ad tkeɛrer ɣur-s.